Iha diferensa opiniaun entre jurista balun ligadu sistema semi-prezidensialista, ne'ebé oras ne'e Timor-Leste adota hela. Iha semináriu revizaun Konstituisaun RDTL iha kuarta ne'e, iha diferensa opiniaun entre oradór no jurista balun ligadu sistema semi-prezidensialista ne'ebé oras ne'e daudaun Timor-Leste adota hela. Tuir koordenadór Grupu Traballu Reforma Justisa ne'ebé sai hanesan mós oradór ba semináriu ne'e, sistema semi-prezidensialista sei ideál ba Timor-Leste nia situasaun. Ha'u hanoin katak sistema semi-prezidensialista ne'e, sistema ida ne'ebé ha'u defende katak ba ita-nia rain, ita por enkuantu ita tenke mantein. Ho razaun de'it katak sistema ida ne'ebé bele iha ekilíbriu ida, bele iha check and balance, bele iha, dehan karik iha kontrapezus, ne'ebé prezidente halo saida, parlamentu halo saida, governu halo saida, i tribunais sira halo saida. Portantu, ne'e ha'u-nia opiniaun pesoál, mas depende ba iha deputadu sira. Agora, kestaun ne'ebé ha'u foka liu ba tribunais sira. Iha sorin seluk, jurista Avelino Coelho hateten, presiza haree ba situasaun sira liubá ne'ebé mak país ne'e hakat liu ona, nune'e nia opina katak prezidensialista bele sai opsaun ida ne'ebé di'ak ba rai ne'e. Organização do poder político. Ita book ida-ne'e, ita revee, ita hakarak ida-ne'ebé. Se ita konsensu, ita hakarak ida-ne'e, prezidensialista mak di'ak liu, ita bá ho prezidensialista. Tanba ita agora ne'e semi-prezidensialista i kuaze parlamentár. Mas ita akompaña katak durante tinan barak ne'e mosu sempre disputas loos ka lae. Mosu impase loos ka lae. Ita halo diskusaun barak liu. Entaun ita haree took se ita bele ajusta ita-nia pensamentu, ita-nia vizaun. Reflete 24 anos, verifika, reverifika, hodi hakat ba oin, para hatuur Konstituisaun ne'ebé tuir karakterístikas Timor nian. Ita tenke foti valores ita-nia sosiedade nian mak halo Konstituisaun. Tanba, ohin ha'u dehan, Konstituisaun ne'e espellu sosiedade ita-nian. La leno sosiedade nian rasik. Tenke leno ba ninia valores, nia prinsípius. Maka ita organiza fahe malu ukun ne'e halo nusá atu garante estabilidade governativa. Rekorda katak antes ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha nia entrevista ho média internasionál balun, nia defende alterasaun konstitusionál hodi adota sistema prezidensiál ida iha nasaun, defende katak presiza autoridade klaru no livre husi dualidade. Mateus Romário, Celina Lopes, GMN.